ema na'in-rua no membru PNTL ida kanek durante konfrontu iha Teulale, Baucau. Komandante Polísia Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe Antonino Mauluta hateten, kazu tula malu ne'e akontese bainhira grupu joven balu akompaña matebian Juvenal Sebastião da Costa nia isin-mate atu bá Divake, suku Uburuma. Polísia alega katak kazu tula malu ne'e deskonfia envolve organizasaun artes marsiais. Matebian ne'e, nia husi organizasaun IKS. Nia husi IKS, dehan katak mate Irlandia. Maibé to'o ohin loron, ohin ami bolu ona sira-nia parte rua, parte PSHT ho IKS, mai daudaun ha'u-nia fatin, ami foin ha'u ko'alia ho sira, no mós informa hela, saida mak mate halo ba oin. Ami, ha'u nu'udar komandante hatete katak, saida mak hatete ona ne'e, ba oin ami halo karik labele dehan ami mak sala. Mas ami sei halo. Ba oin ita la tolera. Bainhira mate ruma mai karik, estrada tenke fuik. Se ami hetan ema ida maka iha dalan, ami fó avizu nia la kumpre, ami atu kedan. Ya, ita sei la tolera ne'e. Só mate de'it mak bele halai estrada. La iha ema ida atu halai. Ida mak ohin bolu, mai sira-ne'e, sira rasik, ida be ninia señór Januari, nia rasik mós informa dehan katak nia la simu, nein hetan informasaun uitoan katak mate isin ne'e mai husi ne'ebá mai iha Baucau ne'e la hetan. Só lokraik ona mak foin simu informasaun ne'e katak mate ona iha Bemasi. Tuir deklarasaun mai husi ita-nia komandante eskuadra, Baucau Vila ohin ha'u bolu hotu mai ne'e, nia deklara tanba nia horikalan nia mak akompaña direta, tanba deskonfia organizasaun tanba sira iha grupu ne'e, simu matebian ne'e, sira uza sira-nia liafuan. Ida be Kara Sakti ne'e. Sira bolu sara ka, sira-nia biasa sira temi ne'e, Sunza, Sinzon. Sinzon. Sinzon ka, sara. Sira halo viva ida-ne'e. Lori, ohin mate to'o, sira halo ida-ne'e, depois mate to'o bá tiha iha kraik, atu sai bá fali Samelare mós, sira sei hasai nafatin liafuan sira. Ida-ne'e. Mas kona-ba símbolu arte marsiais sira la uza. Vítima Pedro do Carmo Pinto husu ba polísia atu buka tuir suspeitu sira. Armáriu sira atu daraun, estátua mós sira kotu nia ulun, depois tuda mak rahun ka, tuda mak kotu ka? Tuda mak kotu, fatuk iha laran hela. Depois motór, vidru sira-ne'e, uma kalen sira-ne'e, odamatan. Vidru janela sira-ne'e. Hira mak rahun? Vidru kalen iha tolu, eh? Ya, tolu. Ya, tolu. Depois iha tan be odamatan sira-ne'e. Ne'e mak sira halo rahun. Oke. Tuda mak leten. Ha'u husu ba seguransa sira, bolu be sé mak be tanggung jawab iha be Divake, bolu ida-ne'e duni. Bolu ida-ne'e ba iha ne'ebá para ami rezolve. Ami rezolve. Ami rezolve. Oke. Ami rezolve. Oke. Tuir be nasa ka, para sira kaptura loos atu nune'e bele prosesa tuir lei ne'ebé mak iha. Sin, sin. Polísia kontinua halo prosesu investigasaun hodi hatene motivu loloos husi kazu tula malu ne'e, no komandu mós kontinua buka tuir suspeitu sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.